Di Hamua Kadongan, jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata jumolo mahita martangiang. Moliate maroha nami diho Tuhan, di pasu-pasuho hami marhahipason sahat tuari sadarion. Naing tumangihonon nami mahatam, marsaringar mahoali Tuhan, nunga rade hami laho tumangihon hatami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangiang hami tuho. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat dohot judul Inisiatif Gabe Ale-Ale. Marojahamai sian hatani debata di sada Musa 20 sia ayat sada 114. Dohot pangodol hononna sian sada Musa 20 sia ayat 10. Songonoma didok debata hatana disi. Di pajonok si Jakob ma jala digulang batu lakop ni sumuri. Dungi di pabosur biru-biru ni tulang nai. Nadiga do parpudi sahali hamu di huta manang disada inganan na baru sasahalak kamu. Ranunga mulai tubuh holsoni roha. Isedo na lau pajupang dohot hamu. Ahado na ikonula honot terdisi. Di tonga-tonga ni naso pasti si songoni. Topu mapajupak kamu dohot halak na bulus mangalehon pangurupion. Isarana patuduho dalan manang mangaliho karejo tuhamu. Songo sileho-leho do huhilala parjupangan naso panagaman si songoni. Songoni manang namasa tu si Jakob. Dang di pasopu debata pujung si Jakob di pardalanan ni ngolunay. Pajupang doibana dohotak kahalak nagabe bagian narikot di barita ni ngoluna. Di balik ni akaparpungan ni adong do hadirion na labok jala patar. Pabahenan haburjuon na spontan jala inisiatif sian si Jakob. Patuduhon haradeon ni rohana pasahaton ngoluna tu sakap ni debata. Nangpe halak sileban donia si Jakob alay olo do ibana jumolo patu papakobasioni. Sianulaon para lealianon di papatar debata doa kaparsaoran nalau para dehon jala manopa masa depan di ibana. Dia mau kadongan songo si Jakob tarjo dohita asa marhaposan tu pangaramotion ni debata di pardalanan ni ngolutta. Nangpe songo nasotakas tu dia pardalanan ni ngoluttaon alay porsea mahita. Debatado na marmudu-mudu lakata. Nang pedaktarida dope tujuan akhirna. Mangulahon na denggan digano parjupanga dohok-dongan. Unang mamardua roha hamu laho berinisiatif mangalehon pangurupioni. Tabi ma tu sude halak. Dohok denggan di bagasa para saoran narosu. Jala totong di bagasan lasni roha. Gabe marale-ale ma. Parsidoho mahitarap doho debata. Laho mangyahi sakap na denggan. Tunasa na tinopana. Amin. Moliate ma Tuhan dihatam barita nauli na kujalo hami. Paurat to mahatami. Marurat marparbui di roha ati-ati nang pikiran nami. Asa hatami nagabe sulu-sulu di hami. Mardalan di naholop, tuko nami mardalan di naladit. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami tuho. Amin. Songonima hatani debata renungan di hita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotua kadongan, ala marhite na doho dohita mangurupi ulau marbarita na ulirap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mamangaramoti Horas